Bible action le action te siam i sa hia? Siam uh ei maw taw. Na bek tham lo a phuakte zong siam sa ing. Idea zong nei sa ing. Kei bang Topa ciah tungkhua kawk ziau ni dan a ngaihsun hi, amau tuamtuam khong kawk thei ci dan. Ina, nakpi takin a thupi sa ing, a hanciamna uh hei guai a hi ziau hi lo maw, a hanciamna uh ahih manin a, nakpi takin a lungdam hang ei, i pahtawina i vekpi khutbetna tawh khat vei pahtawi lai ni. Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam mahmah hai, mai kum ciang zong ei kiang ding ai ciang. Ei kiang ding ai ciang maw, amau teng mah i muan i suan pen mah ai ciang, amau teng mah tha hong san ding uh hi ci. I nai mun pan zong muanna tawh pulak khol hang ei maw. Topa na hong zatsak ngiat hen aw. Ai, tua ciangin ahi tengah, hun tomno a cih mah bangin a ken zong hun tomno hong zang ding maw, tampi hong gen lo ding, bang hang hiam cih leh tuni tak pen worship night ai cianga tua mah usapi nuam zaw e maw. No zong lah kinging khinkhian khin ding um e maw, suakta taka Pasian min phat ding, suakta taka Pasian pahtawi ding a kinging khinkhian a hong pai ding no cianga ken zong tampi hong gen lo ding, ahi zongin a i nuntakpih ding, kei a kipan tuni tak a kikhawm khempeuh i nuntakpih ding maw taw. I nuntakpih dingin a tuni tak Pasian kammal le thulu khat bel hong guan sam kai ve. A hiang thulu ka guan hang bel a sau kai ding ci dan i sam lo ahi aw, lau kei vo. Thulu khat hong guan ing. Ina ka thulu pen bang hiam cih leh, na pumpi tawh Pasian na itna lak thei in cih khat e maw. Na pumpi tawh Pasian na itna lak thei in cih. Khat veivei te ei Pasian itna mate, Pasian itna vevek, thei napi hangin, tel napi hangin, en Pasian bangci it kik ding cih i lungsimah khat veivei kingaihsun kha thei lo mate. Ahi hang tuni tak a dingin a na pumpi tawh Pasian itna lak thei hi teh cih tuni-in a them hun tomno sungah tua tha i lak khop dingin a hong gen nuam ing. Philippi a lian 2 a neu, Philippi a lian 2 a neu 8 le 10na maw, bang na ci hiam cih leh, hih lai munah ka deih phadeuh pen khukdinin to, khukdinna in Jesu pahtawina ahihna maw. Philippi a lian 4, Philippi a lian 2. Tuang sim photphot ni ngei maw. Philippi a lian 2 a neu 8, 10na, a lian 2 a neu 8 pan 10na ah bang na ci hiam cih leh, amah hong kiniamkhiat tawm a, singlamteh tung nangawnah sih ding a ut hi. Hih thu hangin Pasian in a lian penin amah koih a, min lian dang khempeuh sangin a min lianzaw in a koih hi. Tua ahih manin vantung, leitung, leinuai-a om khempeuh in Jesu pahtawi-in khukdin ding uh a, Jesu Khrist in Topa ahi hi ci-in tangko-in Pa Pasian a min thangsak ding uh hi, na ci hi. Hih lai munah ka deih phadeuh pen Jesu pahtawi-in khukdin ding uh a ci se maw. Tuni-in i nuntakna sungah hih nam thu masa ah maw, i khukdinna cih khong pen a mawkmawk hi lo. Ut ta hang cih zong hi lo. I biak Pasian, eite hong gumpa, eite hong honpa pen tel thei, ama vangliatna le ama hih theihnate tel lua i cianga maw taw, tel lua i cianga, tua tawh ei i ki-etkak tak cianga ei pen bangmah i hih loh lam kithei e. Nu vei, Jesu hang hi zen tanga maw ci a kitel e maw. Tua i cianga tua i khukdinna in a i kiniamkhiatna, tua i cianga Jesu pen bang tawh i khukdinna tawh a pahtawi kihi khinkhian na na hi maw. Khukdinna cih khong pen i kiniamkhiatna lahna la hi ei. Pasian ahihna tel mahmah. Pasian pen a nungta Pasian takpi ahihna, oh, phattak takpi ahihna, biaktak takpi ahihna, a pahtawi huai takpi ahihna i telna na hi ci ciang, khukdinna cih khong pen Pasian i itna i lahna hi ci-in ah thu masa in ah gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah khutlapna maw, khutlapna gen nuam ing. Hih khutlapna pen Late nambat 63, tang 3 le tang 4na sungah, Late nambat 63, tang 3 le tang 4na. Bang na ci hiam cih leh, nuntakna sangin nangma itna kip hoihzaw ahih manin nangmah kong phat ding hi. Tua ahih manin maw, Tua ahih manin, tua ahih ciangin ka nuntak laiteng nang kong phat ding a, tun hih a nuai-ah ka deih pen, ka khutte hong lamto in thu kong ngen ding hi ci lai. Thupi mahmah maw, hih lai munah bang hiam cih leh, i nuntakna sanga Pasian hong itna kip a hoihzaw bek tham lo a, i hihna khempeuh tawh thu i nget ciang aman hong pia thei hi cih tel i cianga, Pasian mah i pahtawina ahih lam, Pasian mah lian ahih lam, Pasian mah na khempeuh a phattak a biaktak ahih lam i teltak cianga, aman na khempeuh, kei kitangsapna khempeuh hong pia thei hi cih tel i cianga, i lungsim khempeuh Pasian mai-ah mete, i hihna khempeuh i khutlapna tawh ama kiangah thu ngen thei. Lungsim khempeuh i piakna. Tua in bang Pasian i itna, i khutlapna tawh Pasian i zahtak bawlna, i khutlapna tawh i hih theihna khempeuh tawh Pasian i itna, i lakna hi cih pen tuni thu nihna a gen nuam. Bang hang hiam cih leh, khutlapna i cih pen, mi khempeuh in a lam zong lo, kei bangmah hi nawn keng ei. Topa nang hi ci ei, nang na khempeuh sem thei ci ei, nang na khempeuh hi thei ci ei. Topa nang na khempeuh nang khut sungah om ei. Leitungah ka nuntakna nang khut sung hi ci i teltak ciangah, i vek i lungsim i ngaihsutnate, ama mai-ah mete bangmah hi lohna i khut i lapnate pen, aw, Topa i pahtawina, Topa i itna, Topa i zahtakna hi cih pen thu nihna a gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah thu thumna bang gen nuam ka hi hiam cih leh, Late nambat 150 tang 4-na i simsimna hi. Late nambat 150 tang 4-na, daltuahte tawh amah phat unla, nakpi takin a ging daltuahte tawh amah phat un ci ci ci. Hih lai munah daltuahte i cih tak ciang na tampi huam inteh. I music-te zong huam inteh. Tua khit ciang i guitar-te zong huam inteh. I drum-te zong huam inteh. Tua bek tham lo a, a nging thei khempeuh zong huam inteh maw. Tua hi a, tuate tawh Pasian phat un. Mate, tua Pasian phat un ci ziau lo. Bang na ci lai hiam cih, nakpi takin ci se. I lai munah maw, nakpi takin ci. Bang hang nakpi takin phat un ci ziau leh, pen ahi ziau thei, nakpi takin ci. Phattak lua Pasian pen biaktak lua ahihna hong kilangsak hi. Phattak lua bek tham loin ah, i kam i mukte mahmah zong mate, la i sak leh zong a sa ziau bek hi lo. I thaneih zah maw tawh, i hih theih zah. Tua pen tha ngah pha deuh kai ve. Khat veivei ciang ei numeite deuh bang zum thei e. I zumna a taktak pan Pasian i itna sang i zumna en a kiliansak zaw hi nge. I zumna khawng maw. Tua ciang a mi mai-ah kilawm lo ding, ka ngamtat dan, ka kampau dan i cih khawng zong ngaihsun ciang Pasian sang mi mah a kiliansak zaw hi veve. I paulap ding i zon hang maw. Tua i ciangah hih lai munah tha ka ngah pha deuh pen nakpi takin i cihte, i aw zong hoih khol kei mah inteh, i aw zong mi bangin la siamte bangin zong siam kei mah kha ni maw taw. Tua khit ciangah, i aw zong hoih hau a luang hauhau khol kei mah inteh. Hi, nang i hih theihna, na aw na hih theihna tawh, na hih theih tantan tawh Pasian phatna pen Pasian a lung a kim hi maw. Amen. Pasian le ei kiteh ding hi leng amah phat ding na lo ei a kilawm lote hi ve. Pasian hihna i tel taktakte bangmah i hih loh lam kitel lua. Tua i ciangah tua Pasian hihna tel taktak i hih tak ciangah bangmah i hih loh lam kitel lua i ciangah, ahi hang bangmah na hih loh lam na hih zenzen hang, na hih theihna sunsun tawh, mate, mi bangin a lam na siam loh hang, mi bangin a kilawmin lam thei kei mah, na hih theihna tawh na khe tuan keuhkeuh a na lam phial sung, tua pen Pasian a lungkim hi maw. Na hih theihna hi maw ki ve. Mi bangin a lam keuhkeuh thei kei phial zong na kim na pam ah, mate, i kihei khialkhial, tua pen na hih theih tawp a na hih, Pasian lungkim lua. I Pasian in tua hi ve. Ei hih theihna tawh i hih, ei hih theihna tawh i phat pen Pasian lungkim. Tua pen bangzah ta ei hampha, bangzah ta ei manpha. Mate, i hamphatna kitel leng, Pasian in tel taktak le ei i phat khawng tawh amah lungkim kei le kilawm. Ai amah lungkim. I hih theihna tawh amah lungkim. I sep theihna tawh amah lungkim. Hi ziau tawh amah lungkim. Hi zen ai ve. Hi ciangah tua pen baih mahmah Pasian lungkim na. Tuni in ah hih Late nambat 150 tang 4-na, daltuahte tawh amah phat un. Nakpi takin a ging daltuahte tawh amah phat un. Tha ngah mahmah. I lasaknate zong min zong, mi mai a ngaihsun leng min zong kilawm ung sak khol kei lo le kilawm ai ve maw khat veivei. Ei bang tha ngah le khat veivei le nui zel, khat veivei le kap zel. Ngaihsunsun le i nuih zel, i kap zelte ngaihsun le mi mai-ah khat veivei le i mel a siat hun la om ei, i mel a hoih hun la om ei, tuate ngaihsun hi leng a om ngam ding hi lo ei. Pasian i muh taktakte i nuih hun om ei, i kah hun om ei maw tawh. Ciangah i hihna bangbangah ka Kahna a suak le i kahna, nuih hun a suak le nuihna, lam ding a suak le i tut hithiatna tawh zong Pasian kibet hi. Dianna tawh zong Pasian kibet hi. Khutlamna tawh zong Pasian kibet hi. I suahtak bang le i hih theihna bangkim ah Pasian i biakna in Pasian a lungkim ahihna tuni in ah thu thumna gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah thu lina bang gen nuam ka hi hiam cih leh, thumanna tawh Pasian biakna gen nuam ing. Ute naute, nakpi takin kei a kipan i nuntakna a thupi mahmah thu na na hi hi. Hih pen Mika a lian 6 a neu 8na sim nuam ing. Mika a lian 6 a neu 8na bang na ci hiam cih leh, mun khempeuh a om no mihingte aw, Topa in a hoihnate hong gen khin zo hi. Topa in note panin, note tung panin hong kalh thu in thuman thutang sem dinga itna kip nei tawntungin kiniamkhiatna tawh Pasian thuman ding ahi hi. Amen. Ute naute, hih Lai Siangtho ka simteh kei zong koih kai. Nakpi takin a thupi. Ute naute, mihingte in i ngaihsutna hi leh hun tampipi pia zo, sum tampipi pia zo ding, nate. Na tampipi hih zo leng pen Pasian lungkim le kilawm kisa hi. Tuate lungkim lo hi i cihna hi lo maw? Ahi a mihingte ngaihsutna. Tua pen hih a tunga sim leng hang lamdang mahmah tawh, hih a tunga bang na ci hiam cih leh, Mika a lian 6 a neu 6na le 7na bang hiam cih leh, vantung Pasian Topa biak nadingin bang va keng ding ka hi hiam? Bang va keng ding ka hi hiam? Amah biak nadingin hal dingin bawngno thaute va paipih ding ka hi hiam? Topa kiangah tuu a tultulin va puakin, guntui bangin sathau va luangsak leng tuate tawh amah lungkim ding hi hiam? A nuai-ah sim lai ni. Ka mawhnate maisak nadingin ka tapa upa pen tawh va bia ding ka hi hiam? A kidong ai tua. Hih kah lai in ah, hih Lai Siangtho in ah, bangci leng ka mawhna mai ding, bangci leng ka Pasian lungkim ding ci ngaihsun. Ahi hang a nuai-ah tang 8na bangci, kong gen khin zo hi ci. Thuman thutang sem ding, itna kip nei tawntungin kiniamkhiatna tawh Pasian thu mang ding ahi hi. Maw, i ciangah i nuntakna sungah maw, a diakdiak a en khat veivei ciang ahi pi ding khong a, ahi veva ding khong tawh Pasian a lungkim ding kingaihsun a mihing ci le sa. Pasian lungkimna i cih pen bang, thuman ziau theihna. Tua thuman ziau theihna pen bang tawh kizom hiam cih leh, kiniamkhiatna tawh kizom. Amen. I nuntak Pasian lungkim tua hi mawk a, a nasep pi na hi pah lo. Tuate lungkim lo i cihna hi lo maw? Pasian i lungkim ding, amah lungkim ding hong kalh pen thumang ding, thumanna, kiniamkhiatna, itna kip nei ding, tua in Pasian lungkim hi ngeu uh ahi ve. Tua ciang i nuntakna sungah hong kisawl khat peuh kei a kipan maw, aw, ahi ei, aw le i cih ziau thei in Pasian lungkim hi mawk. Tua pen a taktak ah i cih ziau theih nading i sungah kiniamkhiatna a om kul hi mawk. Kiniamkhiatna a om kei le aw kici ziau thei lo. Paulap mah zong kizong thei e maw, i nuntakna sungah. Tua ciang tuni tak bang worship na hi mah bangin, i worship sung bek ah zong nau nang zong kithei ding, kei zong kithei ding. Tua ci ciang aw na cih thei ziau le maw, Pasian lungkim ziau hi ei guai. Tunin Topan a thakin hong hopih ngiat maw. Na sa ding khat zong maw, aw i cih ziau thei pen maw, an tampi ahi veva hi kei, Pasian lungkim ziau. Tua pen thusim hi ei. Tua pen maw i lawhcinna, min zong uate innkuan ahi zong uate a bang ci a le, a lawhcing, a lawhcing pha ding, daupai pha na sep le tua ci la hi tuan lo a bang ci. Amau i lawhcinna hi ziau hi le la, na sep pi zong hi tuan lo. Topa na lungkimsak ziau, aw ci thei ziau, na kiniamkhiat suk ziau. Ei mihingte bang khat veivei teh i hih lohna khat kei a kipan, i hih lohna khat dong aw ci ziau nuam lo, phisian nuam den kei na tawh. I phisian nuam den kei. Tua sang Topa na, aw, hong sawlte ahi zongin, bang khat peuh ahi zong, hong sawl khat peuh nang sang a hai zaw phial zong, nang sang na a kum a tawm zaw phial zong, nang sangin na a zahtak huai kei phial ta zong, na lungsim ah, aw, hih ka sep ziau pen Pasian ka itna tawh sem ning ei ci, na lungsim ah Pasian koih inla mang ziau le ci, tua pen thupha hi maw. Amen. Tua mah i nuntakna sungah tuni tang mahmah zong mate, i lasak nadingte ah, i worship den ciang zong worship makai dingte in zong tua hong ci le tu ziau thei zong thumanna hi pah. Lam uh hong ci lo i lam ziau thei, Lamziau cih ciang siam kei zong hi tuan lo. Ei, hih theihna tawh lamziau theihna. Tua zong thumanna hi pah. Ei, makaite lungcih i manziau theihna. Tuate pen maw thuman. Thumanna, tuate sungah thupha a om. Tuate tungah Pasian maipha a om hi khinkhian zen ai. I hamphat dan maw. Tua ciangah, den ciang zong worship ten tua ci vo, theihna. Khut lam ding a cih haksa zong sak kul kei ute naute. I biak Pasian phattak lua hi. Biaktak lua hi. Ei mite mai-ah khut lam hi lo piang. Pasian phattak, biaktak lua hi cia tua tel hi cia tua hang ei a khut lam. Amen. Amen. Tua ciangah i la i dianna khawng, i kiheina khawng, ute nau, hong kicih bang i man theihna thupha hi cin tuni-in ah, hun tomno sungah gen nuam mahmah, gen nuam phapha hi. Hih thuman ziau theihna in a nungah zui pen kiniamkhiatna, kiniamkhiatna na neih nung, thumanna in hong zui pah, thumanna na neih nung na sungah kiniamkhiatna om hi. Tua in i Pasian lim le mel na na hi maw? I Pasian lim le mel, tua in zong mi tungah itna khah hi ngingei. I tel loh hang tua thusim a om hi. A hiang hih lai munah kal, Mika sungah, a tungah amaute na biakpiak nading, mate, a nasia pipi ngaihsun e Pasian lungkim nading. A mawhnate uh a mai theih nadinga bangci. A mawhnate a mai theih nadinga a nasia pipi ngaihsun e. A hiang hih a neu 8na tak ciangin ah, Topa in a hoihnate hong gen khin zo, hong gen khin zo hi. Topa in note tung panin kong kalh thu in. A hoih thute kong gen khin zo hi. Note tung panin kong kalh thu in. Hih tengah itna kip nei tawntung un. Kiniamkhiatna tawh Pasian thu na man ding. Hih lai mun Pasian thu i cih tak ciangin ah, Pasian hong pai a, hih hong ama cih bangbang man hi sam lo. I makaite thu i man theihna, i kim i pam ah i u zawte thu i man pen hong kicih ziau khat a hoih zaw ding ahih nak leh, nang a man pen phial ta leh zong a hoih zaw ding khat a kicih. Aw ciang na kiniamkhiat suk theih ziau. Mate, itna na lak theih ziau. Aw, hi mah ta, na khelhna khong ahi ziau long, na khelh lohna khat ahi zong, aw, hi mah ei, keimah hi ngei, i cih ziau theihna in, tua in Pasian a lungkimna na hi kik hi. Cih pen tuni in ah gen nuam i ngei guai. Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua ahih manin ah i thulu ah den a ka gen ahi, na pumpi tawh Pasian na itna lak thei hi teh. Ute naute, na pumpi tawh Pasian na itna hi lak thei hi teh. Na hih theih tawpin Pasian na phatna, na hih theih tawp na ute tawh na khut na khete na zatna uh mate, den a Bible action zangte, Bible action hihte, na action hihte, na hih theih tawpna uh tawh Pasian maipha zong hi uh teh. Tua in mate, i hih theih tawpna hi ven hi teh. I sit hi lopi, i hunte zong i neih zawh zah mai piang. Kua hun awng nei tuan i hi a. A hiang ka hun awng kawm, ka hun awng lo kawm kal mah pan na ci, i tai lanlan nate. Tuate hi lel. Maw, Pasian maipha i cihte zong tuate i thuman ngeungeuna, hong kiseh kha i cih ngeungeu theihna pen. Tua pen Pasian a lungkimna na hi ziau hi cih pen tuni in ah ngen phapha nuam ing. I innkuan mangkua sungah, i nupa kal ah hi ta lehang, i pawlpi sungah hi ta lehang, i ministry tuamtuamte ah zong mah tawh, aw, i cih theih ziauna, i kiniamkhiat ziau theihna in Pasian lungkim hi. Ute naute, nang ken Pasian lungkimsak le a dang kitangsap om nawn lo. A manna khempeuh nei a, a manna khempeuh hih thei a, a man a sang pen nang le kei hong bawlpa, nang le kei hih leitung ama khut sungah a koihpa a lungkim ziau ding hi lel hi cih pen tuni in ah ka gen phapha nuam hi. Tua ahih manin ah na pumpi tawh Pasian na itna lak thei hi teh. Tuni takin ah worship sungah zong na pumpi tawh Pasian na itna lak ding hi teh. Amen. Na aw na dangte tawh Pasian na itna lak ding hi teh. Amen. Na siamna, na khitha, na damte tawh Pasian na itna lak ding hi teh. Ci tuni in ah Jesu min tawh kizawn ngiat hang ei. Worship te zong thupha, Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuni a kikhawm khempeuh zong i pai lam le i ciah lam kibang lo ngiat ding, suakta ngiat ding, a kihenna van gik khempeuh Topa'n hong suaktasak ngiat hen la. Amen. Tuni in vanzang takin ah inn lam a ciah ngiat ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Worship makaite ahi zongin ah, musician te ahi zongin ah, i vekpi in ah khut bengna tawh muak ziazia in i vekpi in ah ding khawm, ding to khawm ni maw.